Ilmu pasti nih, Bu. Hah? Ilmu pasti. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin jagi kalanturang antuk Wimbakara Mecacipayan Krama Istri Désa Jagapati. Ya, ini harus itu. Inggih, maju ring angga panuréksa Wimbakara Mecacipayan, mangda sida sayaga ring genah sané sampun kasayaga. Sané mangkin, titiang jagi ngaturang indik angga panuréksa sané sampun sayaga. Inggih punika, sané kapertama, I Wayan Miarsa Darmita, S.Pd. B. Sané kaping kalih, Ni Putu Mary Dinayanti, S.Pd. Sané kaping tiga, Ni Putu Sugiana Putri, S.Pd. Inggih, sané mangkin jagi iring titiang antuk wimbakara macecimpedan krama istri Désa Jagapati. Durus piarsayang. Benarné harus kéné ngaé genah sih. Matakon sih. Artiné ngaé nilaian sih. Kantun semangat niki semeton Désa Jagapati. Inggih, niki sampun semangat. Sané mangkin. Harus besik-besik, besik kita angkat. Ilmu pasti soalnya. Saking Banjar Basa. Kalanturang ngiring Sandra Regu Kalih saking Banjar Sibak. Sané mangkin ngiring Sandra Regu Tiga saking Banjar Kemulan. Tapi dini kok papat. Sané kaping untat, ngiring Sandra Regu Papat saking Banjar Jaba Juru. Oh iya, ada patuh mulanya. Ya, ya. Oke. Oke. Inggih, sané mangkin jagi aturang titiang indik tata titi wimbakara macecimpedan krama istri rahinané mangkin. Sané wénten kalih babak. Hah? Babak kapertama. Wénten lima pitakén saking juri majeng ring soang-soang regu. Babak kapertama. Soang-soang regu matakén majeng ring regu sané tiosang. Kakawitin saking regu siki, milanturang ka regu kalih. Yéning nénten prasida nyawis, jagi kaoper ka regu salanturnyané. Turut lho, kan. Tunas titiang ring ida dané makasami mangda nénten sarengin nyawis, santukan ibakat wimbakara mangda prasida pamilih saking. Inggih, sané mangkin jagi lanturang titiang antuk babak kapertama. Regu siki sampun sayaga? Sampun. Regu kalih sampun sayaga? Sampun. Regu tiga sampun sayaga? Sampun. Regu empat sampun sayaga? Sampun. Inggih, yéning sampun sayaga, ngiring piarsayang. Tunas titiang majeng ring angga panuréksa mangda prasida ngicénin pitakén majeng ring regu siki. Inggih, durus. Cek, cek, cek. Cek, cek. Tes. Cek. Cek, satu, dua. Inggih, matur suksma nggih, Bapak sareng sami. Sampun sayaga nggih. Sané mangkin titiang wénten pitakén puniki. Ajeng ring regu A. Atau regu satu. Sampun sami? Apa nggih? Nanya kenapa nih? Kalau udah dijawab nanti tanya alasannya. Apa nggih? Panakné jejak, méméné slélékanga. Jan. Adi bisa kéto? Mawinan jané nika kan méméné majujuk, anakné juga pinang méméné, kénten. Ah, kénten inggih, patut. Regu dua. Sampun. Regu dua. Sampun sayaga? Sampun. Ai, seken, Ceng. Seken, Pak, seken. Apa ké anak cerik mabaju liu? Cawisné jagung. Adi bisa jagung sih ada lélénan. Men muka jagung tuh kan liu kulitné, Pak. Makané ya orang mabaju liu gitu. Inggih, patut. Lanturang ring regu tiga. Regu tiga, sampun sayaga? Sampun. Saja deh. Saja, Pak. Apa ké ulung nanging masurya? Nah, adi bisa danyuh. Dong pirengang jani yén ada danyuh ulung di tegalé, suarané masurya. Bener? Ada danyuh ané tuh. Inggih, betul. Regu empat. Sampun sayaga? Atau sing wang, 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 wang keras? Sampun. Ah, sampun. Apa ké anak cerik ulung nyaup saput? Cawisné durén utawi nangka. Nah, adi liu san. Adi bisa durén, adi bisa nangka. Durén to kulitné magigi utawi madui, yén ulung leket don-donané, to upamayanga saputné. Inggih, patut. Skor awal 100, samian 100 polih skor. Mangkin lanturang titiang ring regu satu. Apa ké jangkrik ngecik di duur gunungé? Cawisnyané anak macukur. Anak macukur sing di barbershop. Adi bisa kéto? Jangkrik ngecik di duur gunungé. Nika jangkrik nika umpamiang gunting. Gunting nika di duur gunungé umpamiang duur. Jangkrik nika ngecik. Ngekrik-ngekrik gunting rambut di duuré. Nggih, patut. Mangkin lanturang puniki ring regu kalih. Apa ki anak cerik main cacing? Cawisné jaum misi benang. Sing dadi misi ané lénan. Adi bisa kéto? Adi bisa kéto? Yén jaumé misi benang, jaumé ento suba pastika cenik tur benangé ento persis jelemé cara cacing. Ampun, Pak. Inggih sampun. Lanturang regu tiga. Apa ké ngamah uli basang, pesuné uli tundun? Cawisné pangikihan. Pangikihan napi nika? Pangikihan, pangikihan nyuh, Pak. Adi bisa pangikihan nyuh? Pangikihan nyuh utawi kayu. Ling basang ya ngamah, ling tundun ya pesu. Nggih, patut. Mangkin lanturang regu papat. Apa mara macelep ngenah? Apa ké mara macelep ngenah? Ubah tiang nggih, apa ké ia macelep ke sisi? Nah, tuh. Cawisné kancing baju. Nah, adi bisa kancing baju? Yén iraga ngancingin baju punika, celepé batur kancingé punika, langsung ia pesu. Sampun kancingin bajuné. Inggih, patut. Nggih, 100 masih konyang. Lanturang tiang, regu siki. Apa ké madaar cepok wareg sesai? Ané madaar cepok wareg sai-sai, to madan galeng. Nah, adi bisa kéto? Galeng ento isiané cepok dogén, tapi ya petakné terus sing taén ya lagi ngamah bumi. Napi nika? Inggih patut, 100. Lanjut, regu kalih. Sampun sayaga? Sampun. Apa ké ané negen nongos, ané kategen majalan? Nggih, cawisné pancoran. Nah, adi bisa pancoran? Nggih, pancoran nika men anak manjus, kan yéhné ulung di tegena, kénten. Nah, ané tegena to, yéhné pasti majalan, sing mungkin ngoyong, men ngoyong, beku adané. Jawabané pancoran. Nggih, bener. Regu tiga. Apa ké ané tan palima, tan pabatis bisa ia majalan? Cawisnyané matan ai. Adi bisa matan ai, nah? Karena matan ai nika jalan ring langit nika. Oh, majalan ring langit nika. Nggih. Matan ai nika dang lekangin, auhang, engsap bedauh, kata lah ya. Nggih, suksma. 100. Lanturang, regu empat. Apa ké yéning majujuk ia medem, nanging yéning medem ia majujuk? Tetapi adi bisa jrijin batis? Seken né jrijin batis. Adi bisa? Upami yén iraga sirep, jrijin batis, arep menék majujuk utawi majujuk. Yén iraga majujuk, jrijin batis, utawi peteng. Iya, betul, betul. Iya, betul. Lanturang niki. Regu siki. Apaké anak cerik, uyak tai, uyak enceh? Inggih, cawisnyané anak ngulib basa utawi borék. Adi bisa? Anak ngulib basa, panyantokané nika pasti uyak basa. Basa nika satmaka tai, karena warnané kuning. Borék nika uyak enceh, karena dagingnyané toya, dagingnyané yéh. Makané nikanga uyak enceh. Inggih, patut. Mangkin lanturang regu dua. Utawi regu kalih. Apaké yén méméné patujuang, panakné malaib? Sampun pas neked di kebu. Cawisné bedil. Yakti bedil manten mrasidang nyawab nika? Utawi anak mabedilan. Adi bisa kéto? Cingak mangkin nggih. Nggih. Tiang nyontohin. Nggih. Sampunang tiang bedil. Niki bedil nggih. Niki méméné matujuang. Jani ada mimisné, tus. To pepanakné, Pak. Laut ya. Tumbén jani ningeh munyin bedil tus. Regu tiga. Dari regu selanjutnya. Apaké mara tusing tepuk alin-alinan, mara tepuk entungan? Inggih, cawisné tapuk cunguh. Adi bisa tapuk cunguh? Ada praktekan, mangkin waktu ada tapuk cunguh, ini udah ada cunguh, nggih, kepakan laut utang. Oh, nggih, patut, nggih. Regu papat. Apaké anak bongkok terang nyuun? Cawisné sendi. Adi bisa sendi? Sendi nika kan bongkok, gedé bongkok. Terang ya nyuun adegan atau nyuun utawi nyuun umah lah. Inggih, betul. Empat, ya. Oké. Sampun sami patut nika. Tur sami polih 100, sami pateh nilaian nika. Sami pateh. Iya, tepuk tangan. Tepuk tangan, ya. Oke. Iya, sampun. Ya, sedurung nglanturang ke babak kaping kalih. Tunas titiang sira supporter saking regu siki utawi dengan pasal. Nggih, becik. Supporter regu kalih saking Banjar Siwa. Supporter regu tiga saking Banjar Keluran. Supporter regu empat saking Banjar Jaba Jero. Oke, sami niki supporter kantun semangat, Ibu, jagi nyawis pitakén. Inggih, sané mangkin jagi lanturang titiang ke babak kaping kalih. Babak kaping kalih, punika soang-soang regu. Yén nénten prasida nyawis, kaoper ka lagu selanturnyané. Malih siki, tunas titiang banget niki sareng Ida Dané sareng sami sampunang sareng nyawis nggih. Santukan sané malomba niki miwah tamu istri sampun nggih. Babak kaping kalih kakawitin. Inggih, majeng ring siki. Semeton, kelompok dua, kelompok dua, kelompok dua. Tiang, tiang, tiang. Sautin jep cecipedan niki nggih, dingehang, dingehang nggih. Apa ké ya medon, mabuah, ya maakar, tapi kayuné mati, tuh, tuh apa ké tuh? Inggih, regu kalih, punapi? Gambar tanaman. Mangkin suba pelih cara ditu apa? Punapi niki? Angga pada reksa? Inggih, kaoper ka regu tiga. Ulang pertanyaan. Pertanyaan, apa ké ya medon, ya mabuah, ya maakar nanging kayuné mati? Ya medon, ya mabuah, ya maakar. Punapi regu tiga? Patut napi, Teh? Pelih. Pelih nami. Sané mangkin lanturang regu papat. Inggih. Cawisné pabuang. Pabuang to lakarné aji kayu, bentukné kotak. Ané orahang mamedon, misi don basé. Ané orahang mabuah, misi buah pinang. Ané orahang maakar, misi mangku. Punapi, anu reksa? Becik? Nggih, patut. Inggih. Sané mangkin lanturang regu kalih. Ibu, kelompok tiga, sampun siap, nggih? Di sini lah ya, yang berpikir. Nggih, yang tadi, nggih. Apa ké anak kapah nganti baju, di nganti bajuné ia mekep? Apa to? Pelih. Kalanturang ring papat. Inggih, regu papat. Durus. Inggih, regu papat. Presiden ini. Ulang pertanyaan pertanyaané. Apa ké anak kapah nganti baju, di nganti bajuné ia mekep? Cawisné barong. Pelih buin né, pelih. Niki yang sami pelih niki. Sané mangkin lanturang regu siki dumun, saudara juga. Inggih, durus. Nggih. Anak ané kapah nganti baju. Nah, nanging yén nganti baju nika ia mekep. Cawisné lipi mapules, dan lipi mapules. Tapi yang Adi kéto, nemu ya kamu kénkén bisa kéto. Nah, gimana? Karena mengganti kulit, yéning ia mengganti kulit pasti raga tusing nepukin. Dija taén nyingakin lipi mapules, paling sisan bajuné ento, sisan pulesané né tingalin. Punapi? Beneh sih? Punapi angga panuréksa? Inggih. Inggih patut. Oké, sané mangkin lanturang ring lagu tiga. Yang metakon. Lagu empat. Ampun siap nika nggih? Sampun. Dingehang jani dingehang, tiang madué patakén. Sautin nggih. Apaké anak cerik yén maca uli tukad, maca uli duri, munyiné patuh? Sautin. Inggih, regu pat. Anak di semua. Oké. Sané mangkin lanturang titiang ring regu siki. Yang satu dari mana? Yang satu. Punapi regu siki? Anak madué. Masih. Apa jawabannya? Mangkin dumun. Mangkin dumun, mangkin dumun. Nah, sané mangkin lanturang ring regu kalih dumun nggih. Dados jumuin pertanyaanné. Dados, pirengin nggih. Apaké anak cerik yén maca uli muka, yén maca uli duri, munyiné patuh? Cawisné, oké, kendang. Salah. Oké, yén sakadi niki, punapi apa tadi? Regu tiga pres, durusang nyaris. Cawisné katak. Coba maca uli muka katak. Yén maca uli duri katak. Nah, kan déwan duri. Inggih, patut. Inggih, sané mangkin lanturang ring regu papat, durusang. Regu siki. Tiang madué cecimpedan. Cawis nggih. Apaké kulit nyaput tulang, tulang nyaput isi, isi nyaput yéh, yéh nyaput isi? Apaké ento? Isi nyaput isi. Inggih, punapi regu siki, regu satu? Inggih, durusang. Cawisné piing. Nggih. Nggih, niki kénten lanturang ring regu kalih. Cawisné pésa. Nggih. Niki kénten lanturang ring regu tiga. Terus, tiang wawanin nggih, apaké kulit nyaput tulang, tulang nyaput isi, isi nyaput yéh, yéh nyaput isi? Cawisné sup kepala ikan. Nggih, makasami niki malih punapi cawisné, Bu, Pak? Cawisné, pirengang nggih, sareng sami. Cawisné nyuh matombong. Dini sekitar, Pak. Coba ida dané cingakin nyuh. Kulitné nika utawi sabukné ngaput kauné. Kauné nika umpamayana tulang. Sakadi tulang, tulang kepala. Sampun kénten? Tulang ngaput isi, tulang nika, kauné nika ngaput isinné, isin nyuhné. Suparta Ratu, Suparta Ratu tiga. Hah? Suparta Ratu empat. Semangat, kita sami nggih. Biar seimbang semuanya dapat. Mengungkapkan pertanyaan baru bisa. Nilainya sama. Oh, pada nilainya. Yang ngiring. Rebutnya nggih? Hah? Rebutnya nggih? Nah, kesempatan kan sama satu-satu kan? Oh ya, sekarang rebutan, ya. Rebutan. Rebutan. Riantukan puniki nilainyané pada. Niki wénten pitakén titiang jagi pitakén puniki. Bapak rebutan niki. Asik ya? Jadi, Bu, lakon besik ya? Sampun sayaga niki krama istri sareng sami? Sampun sayaga? Sampun, inggih durusang. Apa ké geta kejitné ané sakit sirahné? Ya, regu empat. Cawisné anak nyalukin barong landung. Adi bisa? Barong landung punika, ané nyalukin nika meneng di sirahné, barong landung punika. Terus jit barong landung punika pas di sirah sané mundut barong landung. Yéning gedé jitné, pastika sirahné sané sakit. Sirah nyéné? Sirah sané mundut. Nggih, patut. Inggih, punapi angga panuréksa? Onen. Nggih. Malih siki, duaning kantun seimbang niki. Takéné, apa ké ulung di petén, alénang di duur? Ya, nasang. Oh, ada cetan. Ulang, Bang, ya, ulang. Tios ring regu empat nih. Tios ring regu empat. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga aja. Ulang, ya. Apa ké? Dugasé cerik, ia mapusung. Nanging disubané ia kelih, magambahan. Dua. Dugas cerik ia mapusung, dugas kelih ia magambahan. Nika madan paku. Adi bisa paku? Punyan paku, dugasé cenik, ia lengkong. Jukut napi punyan paku, nika lengkong, pas ia cenik. Nah, pas ia gedé, ngembang, nika daunné nika dados kempéng. Inggih, patut. Sampun ya? Sampun? Inggih, sampun. Suksma. Inggih, puput sampun wimbakara macucu budaya krama istri rahinané mangkin. Majeng ring para pamilet, dados mawali malih. Inggih, sané mangkin, galah aturang titiang majeng ring angga panuréksa, mangdané prasida mligbagang sapasira pinaka jayanti ring sajeroning wimbakara macucu budaya rahinané mangkin. Taler, tios titiang majeng ring angga panuréksa, mangda prasida ngicén pawarah-warah majeng ring pamilet. Sané sapisanan nyobiahang inggih durusang. Hah? Mau juara kan? Ya, itu juara satu. Juara satu.